Beubèe yue, bèe. Beusempurna tapeubuet. Sidang jamaah rahmati Allah, saboh leumo untuk tujoh droe ureueng. Saboh kaméng untuk sidroe ureueng. Saboh kibah untuk sidroe ureueng. Meunyoe na model keureubeuen, saboh kaméng untuk 30 droe aneuk murit bak sikula, nyan kon keureubeuen, nyan korban. Ilôn ka trép ka 15 thôn ka u likot, ka lôn ôk-ôk tanyoe meukarab trok uroe raya haji. Na efek bahaya. Bahaya jih pakon? Aceh daerah nyang ka beurlaku syariat Islam. Aneuk SD geutanyoe kadang-kadang hanya tamat SD jak sikula sinoe, tamat SMP jak sikula kinoe. Agama hana begitu mengerti jih. Kadang iji jak u nanggroe luwa singoh nyang hana muphom agama, nyang muphom jih-jih. Tapi sang hana mungken salah. Watèe lôn jak SMA, SMP, SD di Aceh, di kamoe 35 droe sagai siswa. Hah? Dua boh kaméng sagai. Meunyoe salah hana mungken, sabab Aceh ka beurlaku syariat Islam. Nyoe bahaya tanyoe. Lagèe geutanyoe latihan puasa nah. Aneuk miet sabe-sabe sikhan uroe. Sabe-sabe sikhan uroe. Ka tamat SMA mantong sikhan uroe. Nyoe bahaya iji. Meunyoe TK ngon SD phon poh 10 ka jeuet buka. Ka nam padub uroe, buka poh 11, hadiah bacut teuk beuleu lom. Poh 12, ka le lom hadiah. Poh 3, ka le lom hadiah, sehingga trok. Bèk sabe-sabe nyoe buka puasa sikhan uroe. Ha? Latihan aneuk miet TK, keu yah aneuk miet TK, pane jeuet. Peujeulaih. Boleh memang tatumbuhkan seumangat kepada pelajar geutanyoe supaya item berkurban. Boleh. Tapi bèk salah. Payah peugah, nyoe keu geutanyoe mantong ubeut-ubeut nyoe hana peue. Tapi ban ka rayeuk bacut teuk hanjeuet lé, kiban cit saboh kaméng sidroe teuh, teumeukeue tabong beuleu péng. Geujok jajan kubah. Ha, lé lagèe nyan lé tapeugalak. Tapi bèk sabe-sabe galak lagèe nyan. Sebab geutanyoe bak ibadat di bak khanduri insya Allah. Nyoe kan nyoe ibadat. Hareuem nyoe, hareuem jih, nyoe pajoh. Ka jeuet nyoe pajoh. Phon bacut-bacut dilèe, oh, hana ureueng saboh dalam jawab, hana masalah. Hareuem nyoe, hareuem jih. Hana laén jih, bagian hareuem, spesialis hareuem, lagèe spesialis bid'ah lagèe nyoe. Bid'ah nyoe, bid'ah. Nyan saja nyang teupeue. Nah, tapeuduek saboh dalam inan, ban tagisa ka habéh. Pane na mungken jak pajoh lé jén, nyang keu ureueng meujén berarti habéh nyang saboh dalam. Jadi, beubeutôi peulaksanaan keureubeuen geutanyoe. Hana saboh leumo untuk saboh gampông. Rasulullah na neusie neumiet neubi beutot pahala kon neupeurôh umat. Nyoe, ya Allah, keureubeuen lôn neubi beutot pahala keu umat lôn. Nyan hana masalah. Dan dalam mazhab Syafi'i, apabila ayah geutanyoe ka meuninggai hana geuwasiet, nyan hanjeuet tapeurôh lam keureubeuen. Saidina Ali, tan neusie keureubeuen lé Rasulullah, na Saidina Ali neupeugah bak Saidina Ali, "Ya Ali, pajan-pajan mantong meunyoe gata tasie keureubeuen, tapeurôh lôn lôn." Sabe Saidina Ali, lheueh wafeuet Rasulullah, tan neusie keureubeuen, neupeurôh Rasulullah, kareuna na wasiet. Meunyoe hana wasiet, hanjeuet. Pakri cit geutanyoe hana keu ayah teuh. Meuseujid teungoh peugöt. Meuseujid nyoe pih jeuet keu peurahô singoh, jeuet keu kapai singoh, nyang akan meulewati geutanyoe, nyang akan peulewat geutanyoe bak titi siratal mustaqim. Nyan hadis cit. Soe nyang peugöt meuseujid watèe donya nyan, meuseujid nyan akan dipeugöt keu kapai lé Allah. Geutanyoe tadong bak ulèe jeumbatan titi siratal mustaqim nyan, ék kapai nyan lewat keudéh lam syeuruga. Nyang peunteng péng jeulaih-jeulaih. Bèk péng sabu-sabu pih peugöt meuseujid. Ha? AC man sikeulileng tapi seuuem taduek lam meuseujid nyan. Rupanya péng hana paih. Sabab toke sabu-sabu ka itôh keudroe. Ngon ureueng tuha peugöt meulasah, peugöt meuseujid, ureueng inong peumaju PKK, ka aneuk muda ibloe bola voli macam dum jih. Nyang peunteng bèk ganggu-ganggu. Agama, bagian peureulèe agama cit. Meunyoe tanyong lôn, meunyoe meurumpok bui ngon awak agen sabu-sabu, nyan sama bahaya, mandua neulet. Peunyakét ureuëng poh bansa. Ureuëng poh moral, leubeh bahaya, paih bahaya meunyoe ka keunong sabu-sabu ureuëng. Keureubeuen-keureubeuen pih tem sie awaknyan cit. Bék neuteurimong lé panitia meunyoe teupeue nyan toke sabu bék. Ureuëng-ureuëng nyang hana tinggi darah ka tinggi darah. Pakon tinggi péng hana jeulaih. Jadi, kembali sidang jamaah rahmati Allah, mari untuk kali nyoe takeureubeuen beubeutôi, tasalurkan beubeutôi, lé geutanyoe panitia bék ngon gara-gara jeuet keu panitia keureubeuen, meumasalah ngon Allah Subhanahu Wa Taala, tamita cara meunyoe lé geutanyoe panitia hana roh sie keureubeuen, beuna saham bak keubaikan. Ya, sehingga meunyoe pun lé ureuëng nyang sie keureubeuen peureulée geupeuteubiet beulanja untuk operasional nyan hana le that. Pakon? Karena ka tatangani lé geutanyoe. Meunoe mantong, mudah-mudahan bermanfaat.